Kardon pini nili tumlong ferangke klembang pu tumben nili tum tong sekot pen ferangke apan chang pen tum lamna baklang ke lapuendo pini nili tumlong do digital news forum president secretary do labente dokmuka press club president secretary labente nili tum Hauraghat subdivision press club anitum pen cetong si pini tong sekot nangli tuman nangahang pen lamthe nang baklang na pulo non malong nini thompen ke viral mate hur ke tudut alam the Ranveer Hanse karbi content amalik alangli nili tumban ferangke atumaban karbiang longa ferangke ke kaddu ko bantani respect pipi man pipi piun pidordik halaso kipu alam the sini itu men ferangke athengnu wangnang koklo lapen nilitum alang lipan thang chu phudunde kumane alang li personally kache phudu kok tai kumane alang lipen asapo kache tonte do kok tai hala solong puti nangli Ranveer Hanse karbi konten amali nangli doan karbiang long ferangke pham patipon pruike nanglita kicok chelu Ape nangli sipu nanglita hai dugiter menit putih hali dugiter menit pusi cipu lape nangli ke mass and communication do pusi cipu putih nangli koson nang charli dunrong nili tu manang tanta koson nang charli dunrong si nili tu ban karbiang long media doan manapa tipon puilo pini karbiang long mass and communication ke apensi al PSC kuritum dulu pini rong para sanghodo pini terona sangodo pini komane tum non charli bob hala tuman ko pilo nang ligi mata lang plot loma mate nangli mek eglong le det manangli pini ke texer bhari award ke long tum do hala tuman ko pilo nang ligi mata nangli kupi ke mata se karbiang long media tuman an ke lang plot pik putong ji pulma lapente isialam the nangli kipu karbiang long media ke mitirikta pas pe andar mitrik tum si claim har siendri pas pe tum BA pas pe tum si claim acha nangli la ane ke theklo nangli chini ma do ma theklo ma je kar dat media lo nge claim tum ke BA pas wek ni har siendri pas wek ni laben masan communication do wek ni puguna ne ke to khuddo ma nangli ko kupi to ma tar nangli jom ke thek pi ka bang phulo bolote nangli hola matha ji polo nangli kupilo ka matharong ke pini nili tum ke claim klelo mani tum nili tum manange jong kupia nangli nang jong nili poisa ki demand da do komane media tum ke godi media nili tum kupilo ke claim nili tum pan nang jong da do komane poisa ki demand mote hola panamen e dong nangli paklang da ko nangli rat pan pati ponri nangli komane pan aning paduri ka kam claim ri nangli kuda khai nahi nangli amu ka sang ho nangli tum ke poisa ke demand laan pute oda dai kuda ko nangli pen ke chepo komane channel si nangli long natok dun pute hala pan kuda ko nangli karbiang long reporter pan pakoi program puri karbiang long reporter tum do clip kle pini karbiang long reporter tum chekloi jon pan Teklo Jonathan news report that lo pulote karbiang long upilo ing some reason man medejima nang litong doan a news ta rigdam koma ato kono tanang lipaklang koma keso kiun pen cenglok ke bo phe kele lo nang litong paklang ko nang litong dam phe ato kono nang lilong arni sibak tok maje komane keso komane department komane la son tu paklang duma kumane pan kirap lo an kumane pan kisung ki podun anu aho tak pan kewan pu nangli ko ana paklang dulu nangli phani ni tum nang mata kimi sinang mata karbi konten pu kimi sena bang pulo karbi konten pu kang pu Ranveer Hanse ke kimi sena bang pulo sini tum hoklo amen heglo lo nangli long tani tum follow dun sitame nangli inut bahini ke chok chelong nangli hapu jong wetbe si kadu we karbiang long rat pan pon prui lake nangli chokje nangli pantani tum karbiang long reporter do anpesi nangli pada condemn lape nili tum ta condemn nangli pan
nangli bhanda nanglang plok ji nili tung ta pini Karbi Anglong atau kanu kepaklang nangiadim Karbi Anglong pen kupima kiron kebak kepacetanga adim Karbi Anglong no kuanma develop adim kepaklang nang litong apaklang ma la pente la Ranvir Hanse lo Karbi konten lo Ranvir Hanse ke pusolo penangan Karbi atum iditung Karbi atum doan komen ki piaduntum nang litum matha pamisi komen tok dunluma nang litum chini pamisi komen tok dunluma wa komen pidunluma je nitum contribution abe khai pantu pini nilitum pherangke tum jongsi claim pipe pote pini Ranvir Hanse tong nang claim poma pini Ranvir Hanse si nang litum chuhang lo pote nang litum molong Ranvir Hanse si news nang cover poma nang litum man Ranvir Hanse si content nang nang bipon poma pini komane kisung pini komane kiso pini komane kile ne kinma kile hala sopan ke paklang ko pilo Ranvir Hanse to ke paklang nangli tungda matha pamekatha je Karbi Anglong reporter tu pinangana tum ke godi media pasang tum matha pono tala nangli tum jong ite jong dak no nangli tum banghan pati pon fruiri lapen komen ke to atum nangli tum banghan pati ponri nangli tum matha pamekatu nangli tuma joine si nili tum da kere nangli tuma joine si nili tum news kekle pulote nangli tum manang paklang di pede tuma nangli tum manang khan di pede tuma nangli tum manang pali di pede tuma lasi nangli tum ta matha pamekale comment tok dunoi matha pamekale nangli tum ada dalam dita pudunoi nili tum media tum pini all Karbi Anglong media tum anta ni tum do klipo pini Karbi content betong nang rapuma komane kisung komane ke jahime komane jangre komane ke thek te komane akeng ke lok mane akeng te kok hala tum ke paklang ke komalo ka paklang Ranvir Hanse to paklang ma mate nili tum herang ke tum paklang lasi nangli Ranvir Hanse Karbi konten mali prabjin pen Karbi Anglong media doan pan nangli dia chohang bek ning lapen nangli nang theri nili tum ban jong sibo sondak pote nili tum ta FIR pinang kong nang herere nilitum Karbi Anglong do ama media celang peti nangli phanta nilitum nangri nang kokpu nang chini nang kokpu lasi kado kawe Karbi Anglong solang dora doan ban nilitum isi chuning ridulo nilitum unan ke nilitum khai panang claim pilo Karbi a society pamisenang punitum claim pi borilu komane ke chokche komane ke lele komane pen ke chokche bangban pudun pen komane ka chohander hola tumani tuma pudun ge hola tum che powe nang tu doan perang ke ban pati ponri lasi niri kado gawe ban Karbi Anglong solang dora doan lapen Ranvir Hanse ban dia chohang loipu alam the pusi nelam the ri icheglu kewang dia son ke la awe jet nang po si nili alang lipat klar dak man jongkot ahemku Ranvir Hanse alang li ahem nili tum chini ne nono mat nili tum ahem chini ne sita nili tum ahin pen alang li pantang ki puji athai ta ve la pen kedam tang an alang nili tum alang li pantang kachi urta ve tang kachi phuda ve tang kachi punangi alam sita me ave sita kedam tang a video alang li sia video kamonai pen komat ni a media person pen alang li pene ning samseda tamase alang li hala panse ke boy puselang li lam klar ka chipi sita alang li lam kaning je bang ke phar thek thelu ne madang de kaning je tong ke thek thelu ne sita alang li ke most highly educated and intelligent person puselang li amena mat ke chipu tola tanil tum nali panang bisas lo sita nang li hala ke phar thek lo ne mate kaning je binong lo ne all over Karbi Anglong media a reporter do anaphan nang li ke nilitum nangli par respect nang pinanggi boleh nilitum non press bitang hang kali ma press meet kang ni kali nangli respect nang ki PG lage nangli ning ke hang nangli nang pingtung polodang te nangli pipo ingtung te polage nangli lamlo lapen Karbi Anglong arat bang respect PG pipe halake bang ani anutin aning sia kapre asini tum dak nangli panang ki pudunji nang ki puji nangli pan respect nang pino nang pi nang ne pule nilitum press meet kang ni kali sita nilitum ning duga bang ke nangli all over Karbi Anglong reporter aphan kapin rem lapen lampar ganing dia joine si nilitum chak lapen char da nangli phan le nang pu sita no nilitum nangli nang churi repin pen nilitum kupine Karbi content aphan da
ningje pulutang te nang lita thurvek po lapen nang ni lamklar ti pilo tumi lamklar ga ti pi gala ka nili to manang ke therong nili tum non press meet kang ni ge nang li panang ther da gali lasi nang li gipu bang ke upai na pai mun nili FIR pidam detta hai FIR ki pi hormu ke nang li del ke the kali lapen non nili tum chingwai bomlo nang li pan ke nang li video ke selam long nili tum hang nang chu chudun horove thang nang churia ve nang li nili tum la an nang ye condemn la an lampar kan nje la so teng lo pote nang li pan ke nili tum pasta foita kes nampa bon unjong se hok kulo tang te lapen non mat ek present nili tum chingwai bom lo lapen nang li pan kes nang piji ke nili tum personnel ang pipe all over kar benglong all mi do ana reporter ting room si nang li pu thak la pu som si lam hoi nang piji nang li charting cheto war cheto rock anang li mo la ka nang li ning chi rui re pulo tang te la ka nang li prang si khopo nili tum manang theri nili duty nili tum cheklem lo la pe nili tum pupe je kaddo ko ve mel lab lo nili tum chi pupe ko mat ne do hala phanang li nang li pu vet no la pen nili hin pen isi lam klal ke pidung kang tung gel han lo non labang so kar bi content ko video ke monai lo ong dung ladang nili tum chinilor amuni ta do comment ki pidun nili tum directly jong dak ko ke APHLC pula regional political party ki claim abang pia tum penang an comment ki junno ki pia tum do lapen be kapre ka political party atum lason pidun de lapen heglong le nili tum political wing kali lapen political pe nili tum ka cerap thang ta be nili tum ke midil sidu nangli tum yong sinang hang pulutang pe nili tum wangko komane yong sinang hang pute nili tum puputa nili tum ke angbong sidu lasi laso alam ke tipo long komat ni party alam hoi ke pawang ye phan lada ke lam nang munai dun ignang ni lapen isi bang ke ason tinalong sida kedam tang MLA akai bida singing leng a video ka viral apu tha penang an karbing long media phan mane ka padaun je aning hang atum du thek se ratum kali entalata lapen news lang ve ratum ke nang tok dun de la arta ke komatum lapen matha thekhe tum si lahaya comment ke ketok lasi monili karbiang long rat lapen especially karbi content hem tu ranbir hanse phan nili tu mahin pen kipu ke lahen lo nangli news lang tha kedam tang bida singing leng MLA alang li video ka viral hu news pima pipema nangli news dam ra check dam tha lapen hala news kilang le tumta lang le pin pen comment bang pidun tabri nil tum batai kon si ki pima ki pipe ma ke hala news long le lang damu a channel konani a channel ki pipe da dota hai sita ong dung a channel ke bida singing leng a news ke pilo lapen pangdak lo lapen penang an a news long ke padam lo kasi ong dung atum ladak mane advantage ang chuan atum dopik komen long thek long teng pulotang te kali galang la bida singleng kali galang bida singleng news lang no nang tum karbing long live ma news 5 ma news fast ma b news ma karbing long today ma program la son si do halo dang nang tum check dam pima pipe ma rilapen isi nang li phan nang ke ther putakali lapen nang li phan nang ki pudun tot putakali nili tum nang li phan nang ke ther ya kam ase ave lapen nili tum ke thera tum takali nang li phan nang ki putot je tum takali sita nang li ke chok che der ak jok si nang li taduk ave phan patti pon pruya joini si nili tum ke chak no dak lapen nang li personally puwang hala le belek alam personally nang puwang hala le belek alam non ke nang li social media long pache thang flupen all worker beng long phan ke pamang huji pu kabor ilong la so long bang nili tum phanai condemn bang ke nili tum nang li phan sita mini tum nang condemn lo lapen nang li nang ke ther ke nili tum ke ferere lapen nang li patumi lang la so video ke klang je FIR pide thai pu pinon sita nili tum nang li phan la pu son se FIR nang piji nang li nili tum all kar benglong media chelang paksi nang li puthak la pu son se FIR nang piji nang li jeta warno dagi nili tum nang li tumi ki pu FIR nang piji ku mate nang li ke lam dia ke cho hang ya lam ke hello lo nang ke ther tu aja
nil tum han ke nang ther nang nang ther be nil tum ther nil tum ma duty pi ma nil tum ye claim nang nil tum ci chini la pen FIR nang pi pu la ke nang li ning ha